Varivara, Katamnao Long hili, Varivarana rāzangmilu, lumashanmilu. Athum kasā khavā saikorali ithum pheomirok, leishingrokda, chingrian pamna khavai, chingshang khok kasā khavai, Varivarana sokmida shungmilu. O, kashi shokhaolu, kaphā zangmilu. Nawui zingkhali zoom sālu. Stage pa chiwui. Chair samkaphungbingna chingri Varena pamzangmihaolu. Culture. Culture is the lifeblood of a vibrant society, expressed in the many ways we tell our stories, celebrate, remember the past, entertain ourselves, and imagine the future. Our creative expression helps define who we are and helps us see the world through the eyes of others. Participating in culture can benefit individuals in many different ways, some of which we are deeply personal. They are a source of delight and wonder, and can provide emotionally and intellectually moving experiences, whether pleasurable or unsettling, that encourage celebration or contemplation. Culture is also a means of expressing creativity, forging an individual identity, and enhancing or preserving community's sense of place. Improve learning and valuable skill for the future. In children and youth, participation in culture helps develop thinking skills, build self-esteem, and improve resilience, all of which enhance education outcomes. For example, students from low-income families who take part in arts activities at school are three times more likely to get a degree than those who do not. Yāmeilu! Yāmeisa! Khayāshi khavaiya, aja chief guest, Themreiso Kasar, social worker, guest of honor, Somathai Machinao. Khayāshi khavaiya aja chief guest kala ali ngayur zatda khaleiya ngasotnaobing. Ngasot zatda khaleiya ngasotnaobing, guest of honor, khawui awunga, hangna naongarābing, ojā, ojāni ngarā, officers bing, khararnaobing kala leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorali VKL wui ringkaphā salam midalei. Ajawui program hi mahaophokranglakha yaruili program highlight sāmidalei. Cultural Day, 22 January 2023. Cultural Chief Guest, Themreiso Kasar, social worker, Guest of Honor, Somathai Machinao, President, TMNL. Arrival of units, 10 a.m. Ishi Hui area chi timing li khangachei leihaokida. Arrival of Chief Guest, Traditional chanting, Louis Shiang, our Louis Shiang na sāmiya. Kachangkhatva program li H Naokahao da sanghai kasāna kha a shimkhurli kasak leihaida shimkhurli kathi kasār shokhaida masākapaiwui vang a ramli mapamlimana, chieina our Louis na sāmihaira. Welcome address, Leishisem A Chihui, Accountant, VKL. Speech, Guest of Honor, Chief Guest, chiwui thili folk dance leira, folk dance competition, handicraft competition, chiwui thili result declaration. Arui ithumna program hi mathang mathang zatvākhavai sāsa, ningshilāk haira. Rimeithuida, ithumwui Kasā Akhava li ningshi, kaja, Veikhangwui executive na, zingkum akha ngarānkahai sports kala general conference rungkhavai hi aja haophok haira, kala cultural wui li rāzang kahaiya, khayāshi khavaiya, Veikhangwui Wungnaolong, headman, Khangkhui Khunoawui headman kala chairman, Khangkhui Khullenwui headman kala chairman, Choitharwui headman kala chairman, kala Nungshong Khullenwui headman kala chairman, rimeithuida, khamataiya, ajawui, iwui khayāshi khavaiya, ajawui chief guest sāmida khalei Ojā Themreso Kasar, social worker, kala Somatai Machinao, TMNL president, kala ithum khayāshi khavaiya VKL wui pioneers bing, VKL wui advisors, VKL wui former president, kala rāzang kahaiya Veikhang area wui pastors, kala catechist bing. Nathumli Veikhang Katamnao Longwui eina ringkaphā salam khami eina ngasoda welcome sādalei. Ajawui chief guest, Ojā Themreso Kasarli chief guest sāmi khavai, ishi Veikhangwui executive bingna, Ojā nana Veikhangwui Cultural Day thonwui chief guest sāmilu kajili Ojā Themresona mathān tuthup Veikhangwuina jiakha ila nganingmira kajiwui vang Ojā Themresoli kachungkha ningshidalei. Chili langmeida Ojā Themreso hi Veikhang area wuili nganuilāk eina leidalei, nganuilāk kahaiya ithumwui social worker, awui successful sālāk kahaiya, dynamic sālāk kahaiya young social worker akhana kaji hi nathumli hāngngaiya. Kakhaneli ithumwui guest of honor, Somatai Machinao, Somatai Machinao, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui president na, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui president na ithumwui hili chief guest, sorry, guest of honor rāsākhamiwui vang ali kachungkha ningshidalei. Arui program hili rāzangmi kahaiya nathum katongkhali Veikhangwui khayākshi midalei. Arui, ajawui Cultural Day hili Veikhang Katamnao Longna Veikhangwui Cultural Day hi kathāda mayonsi kaji hi ithumna machuk mamānlaga, Veikhangwui executive na machuklaga, culture, ithumwui Veikhangwui culture hi mashimān khavai, ithum Veikhang hi thihailaga ringkhung sāhaokida, ithum Veikhang executive na Veikhang hi khangkhui phalungra da, Veikhangnao katongkhana ithumli kathom milaga, ithumna ithumwui culture kala ithum identity hi mashimān khavai, nathumna katongkhana ithumli kathom miwui vang aja kaho hi, Cultural Day kaho hi aja ithum rungphok haira kho, chieina katongkhali chiwui vangla ningshidalei. Chieina arui khanaowa sāda, presentation hi kharei sāda ishiwui chief guest, Ojā Themreso, social worker ali mingaidalei. Chieina ishiwui Veikhangwui president na hand over sāranu. Ningshire, kakhaneli Guest of Honor, Somatai Machinao, Tangkhul Mayar Ngalā Long President. Kakathumli ishiwui Ojā Themreso Kasar, ishi Chief Guest wui apreivali kateokha mingaidalei. Arui ithumwui hili, ithumwui khayāshi kapaiya Choithar Parish wui Father, Father, please. Please come on the stage, please. Kakhaneli Choitharwui Shanao Long President rāsākha. Ojā Frankie, Catechist, Khangkhui Khunou. Chieina achiwui cultural dance wui judge sāmiki kachi Rupin Kasar. Khare sāda Rupin Kasarna. Kakhaneli AC Yushi. Kakhaneli AC Yushi. Kakathumli RK Mingthing. Kakathumli RK Mingthing. Khangkhui Khullen wui headman. Khangkhui Khullen wui headman na mangāvā kharā milu. Chieina ithumwui khayāshi kapaiya Shimreiyo Shimrei, First Vicar President. Ana mangāvā kharā milu. Presentation chi china khangachang sāron ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Vicar wui accountant Leishisem A Chihuili, ara host li atam midalei. Khayāshi khangayiya Cultural Day wui Chief Guest, Themreiso Kasar, Social Worker, kala Guest of Honour, Somdai Machinao, President, Tangkhul Mayar Ngalā Long, awui colleagues bing, shimkhurbing, kala aja VKL wui sports li rāzangkahai nathum saikorali ningshimidalei. Aja Nungshong Khullen Youth na leikashi azak sāda ishiwui cultural chief guest li kateowa present sāngaidalei, chieina ana mangāvak shokta shokhuimiranu. Kakhane sāda guest of honour Somatai Machinao, anala mangāvak shokta shokhuimiranu. Ningshire. Ningshilāk haira host li, arui ithumna program hi mathang mathang zatpai khavai. Firstly, guest of honour li atam midalei. Ishiwui Veikhang Katamnao Longwui President, Ojā Ringphāpam Kasar, Ojā lākkahai vang. Laga ishiwui Games and Sports Secretary, Lemso, kateitei li kachungkha matheimana kha ani li katheina. Mi katei thila mathiki kaji mi khanina. Thāda ringphālāk kahai, khanuithot active sālāk kahai, ithumwui yarui rinli kashok kazang, atam atamwui issues katheiya, kathānna kasāda, hithāda thānda khalei hi yanglaga ringphai. Kala Veikhang Katamnao Longwui President akha sāda hithāda lei kaji theilaga, ajawui conference hi mapung phālāk eina mayonda leira kajipa hi, hila shitsangai. Ningshilāk haira, itao Ringphāpamli, kala awui Executive Council, ajawui Chief Guest, Amei Themreiso, aja theikharena. Iniva ajala samphang kharena, theila theikharena, thei thāda samphangda, platform akhali thāda khangarum samkaphang vangla ringphai, aning sorada khalei awui team bing, saikoralila. Kala ram hiwui awunga, kha khongnai kha shiniwui, tharuk shiniwui awungabing, kala kathānabing saikorali, iwui, kala Tangkhul Mirar Ngala Longwui ringkaphā salam midalei. Ishi aja Tangkhul Mirar Ngala Longwui eina mi kathum kharāna. Nashina introduction masā, ina nganingkāngasak ja, akhashi ishi kathum, akhashi. Miss Khan eina, okay. Ishi Thotchingam Social Culture, aruiwui Forest and Environment Secretary na. Laga ishina ngalānao akha Miss Khan ina ishina ngasokharāna, ayarli zatda leira. Aja atam hi conference kachungkha rungrokda lei. Conference wui conference, sports wui sports, kachungkha sāhaokida, avāva kachungkhana mavālu, makannamana, lairik tamlu, lumlao shilaoli chungnada mazatlu da kakham kachungkha lei. Kachangkhat eina mirinwui shongza phaningakha, chipa china khamashung maningsāmana. Ithum hi yaron ngalā sāda, mathāmeikap kaja atam akha sāda, naoshinaobingnala yaron ngalā sākhangai, khararnaobingnala yaron ngalāwui atam phaninglaga, latluida mirin hanungkhangai, thot thotna kahaoching kaja yaron ngalā atam kajiwui aman kasak hi ithum katongana yangzanglaga, Sākhangai vākhangai khamki kaji atam maningmana. Kha khamataiva, sāran kachungkha sāra, khangareola ngareora, meeting la vāra, yaokathuila yaothuira, chili manothā kapai akhava, ithum lairik tamra, khalattawui mirin ringkhavai apong leira, khalattawui nganingkashapwui pangshap leira. Mirinwui shongza hi zakkashi, kaphā kaji kachungkha leihaoda, maphāmana kajipaliva makhamla, kha kaphāpana yuikhuilaga, priority pa chi, ina sports vālala, ina hi sālala, hi sālala, hi sālala kajipa chi phaninglaga, hina mataimeiya kajipa chiva focus sākhui kathei kajipa hi khamataina. Tangkhulwui society hili ithum katongkhana theikahaina, January wui eina haophoklaga, meeting room rāshung, room rāshunglaga, Christmas vāta kajina. Ithum society wui machiho kathei, hili lupkahai thāda leikahai hina, ithumwui ot mangā kachungkhava sheikhutda lei. Kha kasāla sāsa, kha priority pa chi theisa kajipa chi hāngngai. Matailāk eina aja hiva Tangkhulwui mayar ngalā, khanuithot, katamnao longwui meeting sāhaokida ina khamatai hi hāngkhangai pava, Tangkhul mayar ngalā longwui president akha sāda zatda khaleili iwui message va, leikashiya yaron ngalābing, khanishida marāluiki kajiya atamna. Khalattawui sākharan priority pa chi theilaga, khalattawui nganingkharan apam pa chi leilaga, khalattawui income leilaga, khalattawui mirin khalattana yangvālaga, khipākhali mapola, khipākhali machihānla, yaothuisa chilala yaothui, pisa chili pi, pamsa pam, kachichāwui ringkhavai, kachichāwui pheikar, kachichāna nganingkashap mirin kharing atamna kajipa hi khamatai sāda hāngngai. Lairik katamwui importance kachungkhana makhuilui kaji thāda lei. Ayarli ot shoksāpai, ngalang shokphaipai, jihaokida drop out students, lairik hi tamngai katam matamngai matamra da yaron ngalā kachungkha chithāda leikahai thādala thei. Zingkum maga thumrā hangmati vak phaningvāyanglaga, china ithumwui mirin shongfa mangasāsāmana. Lairik themser machimana. Thālala, makathempa chila, kathempa chila, lairik katam kajipa hiya mondo thāngasakngaimana. Katonga education kajipa hiya khuilaga, khalattawui zatkharan shongfa phākhuilaga, mathingrik eina kachichā nganinglaga okthuingasakngai, okthuingarumngai. Khanuithot kachungkha mapung maphāranglaga fathuikahai, ngalā khuikahai, yaron ngalā kaji akhawui mapung kaphā mashokranglaga, masamphangranglaga, khamathā machu hiwui ringkaphā, han shaikaphā shaikashi, environment kayākha ringkaphā ringshili pamlala ringphāching kajiwui atam hi masamphangla, fathuihao, ngalā khuihao, shimpānhailaga zatthuikahai kachungkha ishiwui Tangkhulli zatda lei. Pāngkahai, mapung maphāranglaga fathuihaoda pānghailaga ungda khalei, naongarā, ava maleila nganaoda khalei, avā maleila nganaoda khalei kachungkha lei. Mayar ngalā long akha sāda, hiwui kathāna akha sāda i phaninglaga ning sāzatlāka, wukkhananglāka. Chieina i kazat zatli hiya hāngra da kahāngna. Leikashiya Tangkhulwui yaron ngalābing, ithumva mansakmeikap kaji atam hi khalattana phaningkhuilaga khalattana nganingsa. Yaronshap ngalāshap sākhuisa. Leikashila leilu, yaokathuila yaothuilu. Darkar kasā ringphākakhui atam chila sākhuiserlu. Kha kachichāwui income eina, kachichāwui yang, kachichāwui pangshap eina pheikakhui, samphangkakhuiya lan eina ringphākhui khangarok kaji hina kachangkhat mapung kaphā mirinna. Ina miwui eina nganākhuida kahāng maningmana. Ina sāyanghaira. Ina ringyanghaira. Ringphāya, hiya fail masāmana. Regret maleimara. Chaokada apong kachungkhava mahāngka kasāla sāhaira kha, khamataiya iwui message ina hāngkhangai akhava, cho, yaron ngalābing, ringphākhuisa, mathānkhuisa. Akhashimang yaron ngalā rākasā hi aman saklāk eina khuilaga regret makhalei mirin. Ina ringkhuihaira, shapa, i ringphāya da ringkashapa mirin ringkhuikhavai kajipa hi i appeal sāngai. Date 9 to 13 hili Tangkhul Mayar Ngalā Longwui conference lei. Zimiksho kathum manga, arrival eina departure zangkha phangāna. Khangareo khangahān katei kachungkha maleimana. Hili seminar, discussion, publicly discussion leira. Hili ithumna hohaida khalei mibing hi ayarli kapam mibing sāra. Ayarli kapam kachungkha chāna. Tamkakhui eina ngasoda khalatta ringtheikahai. Field 11wui eina mi 11 hohaida lei. Yaron ngalābingna chili rāsi kaja ringphāmeikharra. Program ishina singrāda lei, achama ishina president wui pāngli haimika, president katongkhana chi rākhuilaga, ramramwui eina mashoilāklaga rāzangmilu, kankhana athei khamathei, kala kakhalat leilāk kahaiya meeting sāra. Chieina Teinemlina, rāhāngzālaga ngalangzālāk eina sāki kaji program maningmana. Ashina match sāmihaora, chieina pira, thuira, meeting chi zangra, competition akha khani zangda lei, chilila rāzanglu. Hi, ishi hiwui Veikhangwui fabing hilila, aja i thāda hila appeal sāngai, hila hāngngai. Ringphālāk haira, ningshilāk haira, aja cultural day na, ithumwui ngashanva, khokkha, yangkha sālaga, sārip, vārip, katom ngarok, kachotpali khangkhui ngarok, makakashungpali khangkā ngarok, laga, leishilāk eina ringkasā ngashanna. Ajava kachichā khalatta thuikahai thāda, i ringphākha kuphaira kaji thāda, teomei kathei, ithum revive sāsa, latluida ithum khanuk yangungsa, iwui miyur kachikathā community kachikathā thotchanli ringrāsākhala kaji phaninglaga, ithumwui leishi ngaroklāk eina, mishai mimang, mizā, khangkhui, ngachon ngarokka, ot katonga sārip rip kajiwui thotchan chi latluida phaningunglaga, hi ringvāluishitngaiya kajipa hila hāngsanglaga, saikorali ningshihaira, matailāk eina ishiwui Veikhangwui Katamnao Long President na thānda, awui executive saikorali ningshihaira kaji hānglaga tanghaoga. Arui presentation chili, teokha ina tui chi teokha katotna matuida, malaikahai khalei haira. Presentation chili ishiwui Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President li ngayur kazatda, awui colleagues pa chili, ishi VKL wui eina memento na kateokha mingaida lei. Oh, sorry, amingna Thotchuingam. Chieina chiwui mathangli ishiwui sports rungda khaleiwui kathānaobing, kathānaobing jiakha units wui president bing, units wui president bingli ishi VKL wui executive na memento nao kateokha mingaida lei. Khare sāda host, host wui president Worthing Shiang. Khare sāda Worthing na mangāvā kharā miranu. Worthing. Kakhaneli Somung Kasar. Nungshong Khullen, oh, sorry, Nungshong Khunou Student Union wui Somung Kasar. Kakathumli Khangkhui Student Union, Shimringam Shimray. Chiwui mathangli CSU, Choitha Student Union wui President, Pakmi Longpinao. Kaphangāli Khangkhui Phungthar Student Union. Khangkhui Phungthar Student Union wui President. President maleikha ashiwui executive akhana rākhuimiranu. Nextly, New Life Mission School. New Life Mission School wui President na mangāvak Sir Star. Chiwui khanaowali Lungreiphung Katamnao Longwui President Tennyson. Ningshire. Ningshilāk haira. Unit kachivawui eina ithum Tangkhulwui ngashanwui shanvai chonvai khipāshina mathāmeithuida ngavairākhala kajiwui competition la lei jina, cash prize la lei jina ya. Chieina, unit hiwui hiwui da identify masārthura, kala kachungkachānala matheithang khamei ka, malai kaikhala matheithura. Tangkhulwui ngashan khamayona zimiksho hili khipākhana, kachungana mangavaila rāda khalei hi theilaga, ringphāva kateowa vāthaira, khanaopaliva chipa chi aware sāngasakngai. Kala aruiwui president bingli memento khami chieina judge sākahaina, chieina unit unit wui eina traditional attires wui competition hi Choithar Students' Union li mikahaina, first prize chi. Thank you so much, Sir Soma Diamond Chinao, for your beautiful speech. Nana aja nawui atam kasak kayākha leisālala, Veikhangnaoli hiyākha katomngaida rāzang khamiwui vang, ishi Veikhang on behalf eina nali ningkashi kachungkha phongshokda lei. Arui ithumna mathang mathang zatda mamanda, Nungshong Shanao Long, Nungshong Shanao Longwui eina laa khanganāsa. Nungshong Shanao Longli atam mida lei. Ashina laa sāki kaji hi Chief Guest, Chief Guest, aja Chief Guest li dedicate kasāna. Ningshilāk haira, Nungshong Shanao Longli, nathumna ajawui khayāshi kapai chief guest li laa leishilāk eina phoksangmi haira, ara Khanaowa presentation. Khanaowa sāda kannalāk kahai mibingli last miphalunga. W S Remison, District Manager, DIC Ukhrul. Ana mangāvak kharāmilu, sir. Ngasamlu. W S Remison, Informative Officer, Ukhrul District. Chiwui mathangli Layaphi R S, Executive Officer, Small Town Council Office wui. Chiwui khanaowali ishiwui media wui Sir Achan, TT Basiwui head pana mangāvak kharāmilu cho. Ningshire. Ningshilāk haira, ara ithumna aja khayāshi kapai chief guest, Sir Themreiso, Sir Themreiso Kasar, social worker, nana atam khuimipaira. Moderator na aja atam khuimi vang ningshilei. Aja 19 kakashung VKL wui conference li ili hikathā yaruiwui mangāli nganingkazak vang ningshilei, sākhavā Varivarālila. Ithumwui khayāshi kapaiya ajawui Guest of Honour, Mister Somatai Machinao, TMNL President, local hiwui wungnao hangvabing, kala Veikhang area wui, kala hili unit rāngarummida khaleiya, thānrāmida khaleiya khararnao awunga, kala hangva VKL wui President and colleagues, unit kachivawui President, kala athumwui colleagues, members bing, media coverage sāmida khaleiya, kala hili rāzangrumda khaleiya khararnaobing, ishāva ishāvā officers ngarā, nathum saikorali iwui ringkaphā salam midalei. Aja hili ithumwui Cultural Day khamayon hili athang ishi Guest of Honour la hānghaira. Yaron ngalāwui, yaron ngalāna participate sāki kaji phanitna. Kha hila ringphāki kajiwui, lumlaolala, ot sālala, yaron ngalāwui atam hi, hili, da ana emphasis tarākha sāmihaira. Chili cultural ithumwui ngashan hi khikhala jilaga ithum group or society saikorana khokkha sāda otsak, practice kasā, ithumwui mirin kharing kharakli ithumna practice kasā otsak akhana da khuiya. Hi ithum khanuithot yaron ngalābingna manothāhai kapai, machathai kapai otsak akhana da hāngngai. Kajiva khikhala jilaga ithumwui ngashan hina, ithumwui kharing kharakwui thāda otsak kachithei hina ithumwui identity kasāna. Ithumwui identity hi shimānhai kapai maningmana. Ithumwui identity mānghaiakha ithum miyur hi mānghai haora. Chieina culture hi ithumna promote sāphalungra, preserve sāphalungra kaji hi ina hāngngailāk haowa. Aja ithumwui aruihon reikasangwui atam hili kakashungana da ayarlila zatlaga, mai tamkhuilu, shikhuilu chili zakshi tākhanar maleimana. Kha na i hi kachiwui eina rākhala, ithumwui ngashan hi khikhala, ithumwui society na kali leikhala kaji hi malaithuihailaga, ayarwui culture chi tamkhuihailaga ungshichin pamhaiakha, na iwui identity hi mānghaora. Shimānhaora, ngachānsanghaora. Chieina ithumwui identity hi mamāngkhavai, mashimānkhavai ithum khanuithot kachivana tamkhui shikhuilaga, hi ithumna preserve kasā kaji hili i chiwui apongli kha hāngngaina. Ithumwui otsak eina i zangzangda khavāt kachungkha leira. Ithumwui ngashan hi khikhala kaji makathei, masākhangai kaji hina, iramwui context eina yangla, or ina thāda ngashan yanglaga samkaphanglila kachungkha theiya ithumwui ngashan hi shimān mamānda khalei, masākhangai. Chieina hikathā hiva ithumna aja rāzangda khalei khararnao ranu, or khanuithotbing ranu, units kachivawui hina ithumwui ngashan hi pilap sāluisei, kala hi hormeingasaksei, yarui yurchat kateinala theiranu kaji hi hāngkhangaina. Aja 19 VKL conference li rāzangkahai units kachivawui khararnao, or ithumwui khanuithotbingnala kathāda preserve sāsikhala, ithumwui ngashan hi preserve sākhavai kaji hili ina teomeikha hithāda hāngsangngaiya kajiva, khararnaobingnala katomngaira riao, khanuithotbing hili hokhuilaga tamchitheimida, katommida, kala khanuithotbingnala mathān thuthup eina tamchithei khami chili, hāngkhamachin chili nganāsanglaga tamkhuida, ithumwui culture ngashan hi, ithumwui identity hi mashimānkhavai, kha mataimeida horsangmeikhavai, kashungmeikhavai kaji hi ithumwui ajawui 19 VKL wui conference wui topic Change Maker kaji hi ithum khanuithot hili rāzangda khalei, kala khararnaobingna tamchitheimida, khanuithotna shikhuilaga, ithumla ithumwui Tangkhul Naga culture hiwui change maker akha ngasāngasakngai aja rāzangda khalei units wui, kala local hiwui ayarwui eina rāzangda khalei nathum saikorali, ithumna change maker kaji hili mathāmeida, o shimānkahai, mang mamānkahai chi ungsemkhuiluishitlaga, ithum chiva hi thāda positive change maker, ithumwui culture wui hi avāva ngasāsa, ithum hiwui positive, constructive change maker kajiwui ambassador avāva ngasāsa da ina hi hānghaoga. Hina i katang hāngsaora, ningshilāk haira. Ina hi mapamchang chaoranglaga, ishi VKL wui president li ngavā sāda salam akha sākhangai. Ina ringphā salam sāda hili Nungshong Khullen li host village li mingailei, aja awungana rākhuiranu, host PA. Chieina aja host sāmida khalei Nungshong Khullen Katamnao Long Unit President nala Chilāngmeida athang kachui zangmi kahai, Khangkhui Khuno wui katamnaonala, longnala hili mangāvak. Chu next li Nungshong Khullen Shanao Long, haola sāmi kahaibing chili sāmangailei. Khanaowa sāda traditional chanting sāmi kahai. Awo list na hivak rāmiranu. Presentation va chief guest li riranu chi phungkahaina. Ishiwui, ithum ringphāpam, Tangkhul Mayarnala Longwui zakmai kaji theisāda thāda hi kashokkhui. Miki kaji leifa ka maleifa khala chang. Hina kupsang khaila mo hi. Veikhang Katamnao Longwui 19 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet 2023, dated 18 to 24 Jan 2023, host Nungshong Khullen Katam. Nungshong Khullen Student Union, Change Maker kaji hina tuikui sālaga ithum hiwui azingli ringlaga okthuida khaleina. Aja ithumwui cultural wui chief guest, Sir Themreiso Kasar, kala ishiwui guest of honor, Sir Somatai Machinao, President, TMNL aninala ithum hili leishilāk eina aniwui tui kasaka ithumli hāngmikahai saikora chiwui vang anili ningshihaira kaji hi hāngli. Ara ithumna zimiksho hiwui culture day khamayon sāda, khare sāda ithum hi folk dance hi haophokra, chieina hili participate sāki kaji team bing china mangāshong rālaga serial number hi rāshukmiranu. Kala hi athumna rāshuk mahunda leilaga handicraft competition zangkida leida khaleibing chinala ngarānmihaoranu. Handicraft competition li zangkida leida khaleibing nathumwui pāngthem semkahai chi mangā hili kha khuirāmihaolu. Arui mangā hili akha, khani, kathum, mati, phangā, phangā hi khuirāhaida leiya. Chieina units bingna folk dance zangkida leida khaleibing china serial number hi stage shong hi kha rāshukmihaolu. Ara ithum hi